Dam maw Zomi, US gam Zomite khuapi Tulsa pan a kikhahkhia ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program pan ong muak ing. Kei ka min Lia Siam Nu hi. Tuni April ni 1, 2022, Laithai Friday nitak kong tangko ding theihhuai thu tuamtuam thulu 18 khel ding hi. ZBCBC pawlpi kum 10 cin tin Jubilee kibawl. Thupuak Reverend Suan Mung Samte. US gam Michigan State Battle Creek khuapi bulphuh Zomi Baptist Church Battle Creek ZBCBC pawlpi in a beisa March 2, 2022 ni-in pawlpi kum 10 cin lungdam kohna tin Jubilee le Zomi Baptist Churches of America, ZBCA kipawlna ah pawllutna pawlsanna hun thupi mahmah khat nei ta cih thu kiza hi. ZBCBC pawlpi pen Pastor Thang Ngun Mang siamangpi in a makaih pawlpi khat banah Battle Creek khuapi sunga om Zomi pawlpi lian pen khat zong ahi hi. ZBCA makaite OB lam panin pawlsanna nei dingin a kuan sia teng ahih leh Reverend Doctor Tun Cin Kap, Reverend Pau Khan Lian, Reverend Doctor Pau Khan Khai, Reverend Muana Kup Tong, Reverend Tual Khom Mang cih teng va pai thei uh a, pawlsanna hun nuamtakin va zang thei uh hi. Tutunga pawlsanna pen ZBCA ah a kipawlkhawm pawlpi 50 a cinna zong hi ta hi. Biakinn thak hong ta ding. US gam Kentucky State Capital, Louisville khuapi bulphuh Reverend Doctor Pau Khan Khai makaih Bethel Zomi Christian Church, Louisville pawlpi in biakinn hoih mahmah khat ong nei zo ta ahih manin ZNTV min tawh nakpi takin i lungdampih hi. Bethel Zomi Christian Church, BZCC pen a beisa 2014 kum April 26 ni-in kipankhia pawlpi khat hi-in tu-in kum 8 ong cing hi ta hi. Kum 8 khit ciangin Topa lampi honsakna tawh biakinnpi khat March 22 ni-in key tawhtang ngahin March 25 ni-in closing thei ta uh hi. Biakinn manzah ahih leh dollar ting 8 man hi. Biakinn a sungah room 17 om hi. Biakinn huang sungah inn tuam khat om lai a bedroom li pha hi. Ong tung ding April 30, 2022, Saturday nitak nai 2 hun ciangin biakinn thak honna le Topa tungah lungdam kohna hun thupi takin bawl ding uh hi. Kalaymyo a om Bethel pawlpi a kipan pawlpi tuamtuam le mimal tampi in lungdampihna sa go dingin kiza hi. Biakinn honna pen ZBC AGS Reverend Pau Khan Lian in nei ding a, Pasian kammal pen ZBCA President Reverend Doctor Tun Cin Kap in nei ding hi. Kalaymyo Bethel pawlpi pan biakinn lungdampihna choir khat zong sa dingin geelna nei uh hi. Tulaitak BZCC pawlpi ah pastor sem teng ahih leh Church Pastor Reverend Doctor Pau Khan Khai le Associate Pastor Reverend Niang Go Man cih tengin a makaih a sep laitak uh ahi hi. Hih ci banga biakinn thak hoih mahmah ong nei zo BZCC pawlpite ZNTV min tawh lungdampihna i puak a, i biak Pasian in ong makaih in ong phungcingsak semsem lai ta hen. Zogam Thuthang, Zomi Zun Pawl min tawh a sawmveina nasep kizom. Tulaitak khuahun sia tampi kawmkal ah Zogam Tedim gam huam Kaptel khua ah khuahausate hoihsakna pen mun khat ah numei le pasalte tangzun buk ding khat kibawlsak in kyat ting 10 le tul 50 bei in kilam hi. Zomi Zun Pawl, ZZP pen hong tung ding April kha 22, 2022 ciangin kum 5 hong cing ta ding a, kum 5 sungin piakkhiatna full budget 10 vei le half budget li vei kinei zo hi. Pasian in hong thukimpih le mailam ah hih sangin a lianzaw tampi sep sawm lai ahih manin Zogam le Zomite ading ma a pangkhawm nuam peuhmah in Zomi Zun Pawl Facebook Messenger panin kizom thei den ding hi. ZZP min tawh tuni ciangciang kha 6 ciangin khatvei ta na kisem in emergency a om le thu kikupna kinei in tua kha 6te kikal ah budget a tawm zaw deuh zekin na kisem hi. Zogam a om lui neuneute ong kigawm khop ciangin Meitei gunpi in ong luan mah bangin dollar 1 bek ahi zongin hong kigawmgawm le tampi hong pha ahih manin a tawm a tam ci loin nong kihel kim nadingun kong zawn uh hi ci-in Zomi Zun Pawl ZZP in ZNTV tungah thu ong puak hi. CNDF flag a lan kilaih kik. Chin State Falam gam huam Rihkhawdar Ciaulei bula om CNDF te len pen March 26 ni zingsang nai 5 le lang hun pawl in galkap council in buluh in kap uh a, CNDF mipi lam galkap nih hingmat uh hi. March 25 ni in gamgi leibul ah CNDF flag a lan kikhai a, social media ah kizel man hi. Galkap council in March 26 ni in CNDF te len zingsang nai 5 le lang pawl in luh in kap uh a, CNDF flag a lan lakhia kik in amau lan tawh laih kik uh hi. Hih kikap sungin galkap council in gamgi leibul a a muh motorcycle pawlkhat haltumsak uh hi. March 24 pan 25 ni nitaklam pawl in Rihkhawdar galkap len ah vanleng thum vei tu hi ci-in tualsung mite in gen hi. Rihkhawdar ah Telenor Tower khuam puakkham. Falam gamhuam Rihkhawdar khuapi ah a beisa kal nih hun lai a kipan Telenor phone tower khuam puakkham ahih manin Telenor phone line kingah nawn lo hi ci-in tualsung mite in gen hi. March 17 ni-in mipi lam galkapte le galkap council te kidona pan thautang khakna hangin a puakkham ahi hi. Tua khit zawh Rihkhawdar ah Telenor phone line kingah nawn vet lo hi ci-in tualsung mite in gen hi. Mizo gam ah vankham zatang kiman kik. Mizo gam Mamit District Kanhmun van sitna gate ah Kawlgam pan hong kipua methamphetamine vankham zatang tang 50,000, rupee ting 150 man March 25 ni-in kiman hi. Hih zatangte Mamit District Zawlnuam Police Outpost le Kanhmun palikte kipawl in van a sitna pan a matkhak uh ahi hi. Zatang pua mawtaw hawlpa le a nungzuipa a kimat ma-in taisim thei uh hi ci-in Mizo media khat in gen hi. Hih zatangte pen Mizo gam khengin Tripura State ah puak sawm uh cih thu kiza hi. Lunglei Matupi khangnote in fund zong. Mizo gam Lunglei khuapi a om Matupi Volunteers khangnote makaihna tawh galtaite ading fund zonna March 29 ni-in nei uh hi. Lunglei khuapi a om Matupi khangnote in fund zonna in nek theih tuamtuam zuak uh hi. Hih van zuakna ah a met ding cih sangin kipum khat in sepkhopna thupisak zaw ung, a dangte tawh khut kilen a sepkhop ding vaihawmna zong om hi. Hih nek theih tuamtuam tawh fund zon dan pen innkim ah banpai in zuakna hi. Fund sum ngah khempeuh galtaite ading huhna in pia ding cih thu kiza hi. New Delhi ah lungphona kinei. India gam dongtuak gambel a om galtaite mihing hamphatna le kihut zawhna ding deihna tawh New Delhi a om UNHCR zum mai ah March 28 ni-in Kawlgam mi 500 val in lungphona nei uh hi. Kawlgam ah gamsung buaina hangin India gam ah dongtuak galtai mipite a ni a ni in khang tektek a, galtaite mihing hamphatna le kihut zawh nading deihna tawh galtaite omna ding vaihawm zawh nading, RSD card ngah khinte interview in smart card a manlang takin thohsak zawh nading, a thak hong tung donghu galtaite donghu card, blue card, asylum seeker card cihte a manlang thei pen in ngah baih zawh theih nading lungphona nei Myanmar Refugee Demand Committee makai Mah Sandy in gen hi. New Delhi phualsat UNHCR zum mai a lungphona nei Kawlgam mi 500 valte in puanvom vive a kibangin silh uh hi. Tulaitak Kawlgam pan New Delhi ah dongtuak gambel a om mi 6,000 val om cih thu kiza hi. Hakha ah vanleng khat kia. Chin State Hakha khuapi March 29 ni zingsang nai 9 le minute 20 pawl in galkap council te vanleng khat kia hi ci-in tualsung mite in gen hi. Tua vanleng pen Sagaing gamkhen Kalaymyo pan tan 10 lai phi ding te caution lai a pua vanleng hi-in Hakha khuapi vanleng tual a tukna ah vanleng gik lua ahih manin a kia hi ci-in Hakha Administrative zum nasem a min gen nuam lo khat in pulak hi. Vanleng kiatna hangin a si om lo a, galkap council te li liam hi ci-in tualsung mite in gen hi. Hakha gamhuam ah inn kua kihaltum. Chin State Hakha gamhuam Tinam khua ah March 28 ni zingsang nai 10 hun pawl in galkap council in tualsung mite tenna inn kua haltumsak uh hi. Hakha le Gangaw lampi gei a om Tinam khua ah galkap council te 150 bang galkuan dingin March 26 ni-in paikhia uh a, Tuiphum biakinn le biakinn dang khat ah giak uh hi. Tinam khua pen Hakha khuapi pan tai 36 gamla in inn 105 pha hi. Tinam khuata a teng tualsung mi 700 te in galkap council te hong lut ding cih zakhol uh ahih manin khuazang bup in galtai uh hi. Hakha le Gangaw lampi dung a galkuan galkap council te le CNA, CDF Hakha te March 17 ni-in kido uh hi. Hih kidona hangin Hakha le Gangaw lampi dunga om Nipi, Zokhua, Khuabem, Tinam, Malsawm khua a teng tualsung mite inn le lo nusia in gamlak ah galtai uh hi. Mindat khua sungah galkap council-te nih si. Chin State Mindat khuapi sungah March 29 ni zingsang nai 7 hun pawl in CDF Mindat-te khuasung lut in galsem ding kuan uh a, kikapna hangin galkap council-te nih si hi. Mindat khuapi Bawa Tit veng Wamatu mawng lampi Colonel Ha Shing Ken gei-a om Vualcing galkap council-te nih CDF Mindat in kaplum uh hi. Hih kaplumna a thuak galkap council-te luanghawm donghu mawtaw in la in zato lam manawh in paipih uh hi ci-in CDF Mindat in pulak hi. Galkap council-te 15 si. Chin State leitaw lam Mindat pan Matupi lam a manawh tank car a kihel galkap council mawtaw 80 val le CDF Mindat-te March 26 ni a kipan mat le zet in kidona khauh pai tektek hi. March 26 ni in Mindat le Matupi kikal tai 16na ah galkap council le CDF Mindat-te kidona ah galkap council-te nga si in pawlkhat liam uh hi. March 27 ni in zong galkap council le CDF Mindat-te kikapna om a, a si a liam zah kithei lo hi. March 29 ni in CDF Mindat in mine siah in ambush uh a, a lang nih tuak un nasiatakin kikap uh hi. Hih kidona ah galkap council-te 15 si in tampi liam uh hi. CDF Mindat-te kizopna phone line khempeuh galkap council in khaktansak uh hi. Matupi khuapi lam manawh ding galkap council mawtaw 80 valte March 24 ni in Mindat khuapi tunga Matupi lam manawhna ah CDF Mindat in lamkal ah ambush in a na do uh ahi hi. Kanpetlet ah galkap council-te khat si khat liam. Chin State Kanpetlet ah March 26 ni zingsang nai 10 le lang hun pawl kidona ah galkap council-te khat si in khat nasiatakin liam hi ci-in CDF Kanpetlet in pulak hi. Kanpetlet khuapi sungah CDF Kanpetlet-te a lut ciangin galkap council-te tawh kikap uh hi. Hih kikapna ah galkap council-te khat si in khat limliam mahmah hi. Myanmar palik len le tan 10 sang in a busa galkap council-te in thaupi tawh galkhut in huh uh a, khuasung inn pawlkhat le khuakim a innte pawlkhat kisia hi. CDF Kanpetlet-te a si a liam kuamah om loin nungkin thei kik ung ci-in CDF Kanpetlet in pulak hi. Tualsung mi thum galkap council in man. Chin State Matupi gamhuam Puitu khuata a teng tualsung mi thumte March 24 ni in galkap council in amau len ah paipih in man uh hi. 100 bang a pha galkap council-te Puitu khuata ah zankim pawl lut in innkuan phazah sit uh a, tualsung mite phone khempeuh laksak uh hi. Puitu khuata a teng tualsung mi thumte a hang kithei loin galkap council in man uh a, Matupi galkap len ah koih in tu dong suakta nai lo hi. Matupi pan Puitu khua phone a hopih pasal khat zong galkap council in mat beh lai uh hi. PDF Kali in busim. Kalaymyo Tahan veng Buchoh lampi a omte le Wesley zato lam nawl a om galkap council-te len omna ah March 29 ni in PDF Kali in gin neih loh laitak busim uh a, galkap council-te nih kap kha uh hi. PDF Kali din zawh nadingin Kali Civil Army KCA min tawh Tahan lungphona bukna mun pan a kiphuat zawh kum khat a cin ni March 29 ni zingsang nai 6 pawl in thakhat thu in a kap uh ahi hi. Spring Revolution hun sung nuntakna a pia salphate ading pel loh phu la kik ding hi ung ci-in PDF Kali in tangko hi. A beisa hun lai mipi lungphona ah galkap council in thaupi tawh kap uh a, Kalaymyo le Tahan veng ah lungpho nading bukna mun kibawl in lampi kikhaktan hi. Galkap council-te Zothau tawh dokikna panin PDF Kali thautawi kipawlna a pian zawh kum khat a cinna zong ahi hi. Leitung kimawlna thuthakte thupuak Pu En Lian Pau. Numei tuk peng thuthak. A beisa March 30, 2022 ni-in UEFA Women Champion League quarter final second leg kisui in Barcelona FC te tualpi ah Barcelona FC le Real Madrid FC te nasiatakin kisui uh a, Barcelona FC in 5-2 tawh zo uh ahih manin semi final kah uh hi. Paris te tualpi ah Paris FC le Bayern Munich FC te nasiatakin kisui uh a, 2-2 in kisikim uh hi. Himah taleh first and second leg kigawm in Paris FC in zo ahih manin semi final kah uh hi. Pasal hockey. A beisa March 29, 2022 ni-in Nashville, Tennessee, USA khuapi sung indoor stadium minthang pen khat ahi Bridgestone Arena, Senator Hockey Club Ottawa, Canada le Predators Hockey Club, Nashville, Tennessee, USA te nasiatakin kimawl uh a, Predators ten 4-1 tawh zo uh hi. Pasal tukpeng thuthakte. Italy pasal tukpeng team-te niamkiat lai. Leitungah pasal tukpeng siam a minthang ngei banah FIFA World Cup ah li vei a khatna ngah ngei khin Italy national team-te 2018 FIFA World Cup Russia ah qualify zo lo uh a, tukum November December kha sung FIFA World Cup Qatar ah om dingah Europe gam sung qualify suihna Italy ten a nunung pen March 24, 2022 ni-in North Macedonia tawh nasiatakin kisui uh a, khat bem tawh Italy in lel ahih man un tukum zong World Cup sui kha lo ding uh hi. 2022 FIFA World Cup Portugal qualify. A beisa March 29, 2022 ni-in FIFA World Cup qualify match Portugal national team le North Macedonia national team te nasiatakin kisui uh a, Portugal national team in nih bem tawh zo uh ahih manin 22 World Cup Qatar qualify ta uh hi. Poland 22 World Cup qualify ta. Poland national team te World Cup qualify ah Russia tawh kisui ding himah le Russia in Ukraine a dona hangin FIFA in khalna pia in kimawl thei nawn lo uh ahih manin Poland national team le Sweden national team te March 29, 2022 ni-in nasiatakin kisui uh a, Poland in nih bem tawh zo uh ahih manin FIFA World Cup Qatar 22 qualify ta uh hi. Tango Lian Mung That Mun ong nusiat dahpihna. Zogam Heilei khuami India gam Mizoram State Tunsim Champhai khua a tenna pan US gam Florida State Tampa khuapi a teng Tango Lian Mung That Mun kum 36 in a beisa March 20, 2022 ni-in motor tuahsiatna hang tawh ong nusiatna hangin ZNTV min tawh dahpihna lianpi i puak hi. Ama luanghawm pen Tulsa khuapi a teng Heilei khuami Pa Kam Sian Pau te innkuan luangphamna nei uh a, amau tenna Tulsa khuapi ah puato in a beisa March 28, 2022 Monday ni-in ZBCM of Tulsa pawlpite makaihna tawh Reverend Ngo Suan Thang, Sia Thang Boih in vuina nei khinta hi. Mungpi ong nusiatna hanga a dah a kap pianna nu le pa sanggam teng banah a nai a gamla a om khuapih tuipih tanau meltheih khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing ong guan ciat ta hen. Pi Khoi Za Man ong nusiat dahpihna. Zogam Tedim gamhuam Gosing khuami US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a a teng Pi Khoi Za Man Thang Ung Beh kum 90 in a beisa March 29, 2022 ni-in kalnatna tawh ong nusiatna hangin ZNTV min tawh dahpihna lianpi i puak hi. Ama luanghawm zong tuni April ni 1, 2022 Friday ni-in Full Life pawlpite makaihna tawh Reverend Dr. Nang Khen Khup, Sia Khup in vuina nei khinta hi. Ama ong nusiatna hanga a dah a kap, a lungleng khuangai, a tu a ta teng, khuapih tuipih tanau meltheih khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing ong guan ciat ta hen. Lungdam, tuni thutangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV ong en a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Siam Nu hi.